Ekisinga obukulu, tusobodde okufuna akabonero, tetulozinze mupiira gwonna ate nga tuli kwawe. Kyensuubira ekikyasinze otutawaanya, era chance tuzifunye, tuzifuna ziri kiriya okuteeba omupiira mu goolo. Buli game tufuna chance tusobole okuwangula omupiira, naye tugenda kuddayo kulaba nga bwe tuli abasomesa nga tuconcentratinga kulaba nga tusobola okuteeba omupiira. Tusudde ffenna, tusudde se point, a point, eh. Okay, nga bwe nkyazimba obuzimbi ttiimu, nkyasinaba kufuna ttiimu yennyini entuufu oluvannyuma lw'okuzinga abazannyi abangi last season. All nine players went, so tukyazimba.